Pavo al aire. Yo, gran cazador, alces. Yo cazar alces, ni llevar arco, ni llevar flechas, ni llevar llama alces. Casa de alces. Planicies de cacería de alces. Ahora yo cazar alce. Alce. Creíste que era un alce, ¿no es cierto? Porque también tengo un llamaalces. Déjame ver el tuyo. Ah. ¿Quieres ver cómo llamo pavos? Mira esto. Pavo a la leña. ¡Wow! Pavo muy tonto. Yo querer alce. Vamos, amigo, vamos. Vamos, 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 cazapavos. Vamos, por favor. ¡No! ¡Yo querer alce! Es la peor estupidez que he oído. Ah, ¡alce, alce! ¿Saben de alguien que coma alce? ¡Yo querer alce! Dice, cuando estoy dispuesto a sacrificarme para que comas pavo. ¿Pero tú quieres pavo? ¡No, quieres alce! ¡Oye, oye! ¡Qué bellas cosas tienes aquí! Pavo tonto, faltar tornillo en cabeza. ¿Por qué te alteras? Come pavo. Rico y tierno, el pavo relleno. Hermosa, encantadora y tiene novio. Ella come pavo. O va, solo para hombres mayores de 35 años. Dilo al revés, es pavo. ¿Ahora qué dices, chato? ¿Quieres pavo? ¡No! ¡Yo querer alce! ¡Alce, alce! Muy bien, Hayawata. Solo quieres alce. Un momento. Mira su cara de tonto. Míralo muy bien. Solo es chatarra. ¿Sin carne? ¿Y esta carrocería? ¿Quieres patas flacas? Mira la diferencia, sólida, firme, pura carne blanca. Muy bien, el cebete. ¿Ahora prefieres pavo? ¡Malce! ¿Me llamaba? Oí que alguien dijo ¡alce! ¿Qué decías? Pues yo no te llamé. ¡Oí que alguien decía alce! Hola amigos, ¿qué está pasando? No lo sé, alguien decía alce. Pues yo oí que alguien decía alce. ¡Alce! Muy bien, amigos, váyanse. Adiós, largo. Yo quiero el alce y tú espantarlos. Muy bien, hazlo. Adelante, caza alces, no me importa. Me lavo las manos en este asunto. Estar bien, yo sentirlo, yo cazar pavo. Ah, ¿de qué estás hablando? ¿Ya entendiste? ¡Caza pavos! ¡Oye, tranquilo! ¿Qué pasa contigo? ¡Yo cazar pavo! ¡Oye, cuidado a dónde lanzas las flechas! ¡Ay!
lanzas flechas. Tú, pavo. No es cierto. Yo, Julián. Tú, pavo.